Kumríksudung appíngém ngok adum video sopé, siro guys ngo dek din pasot do, apin donam video ko biyé nolukkolopé, odokké ngo sirokom donai ji nolum léngkan bidung dé, sidé kangtoka, gajinala, kosuém bonai tak, ngo siro first time kosu lédílo mane, okém, gajin dokudung dé, mane bonai kudung. Odokké sidé lené mursi, sekato gulnemo. Supak dopo appíng kal lupotom video dém. Dek din pasot do guys, sirong donam video bikuyé kudé. Gajin dok mana mahin dek kabo. Nempela siro. Kosu kokki bonai kan doka apa pamna doka lo bona. Ami dopo namna lebih galo. Kosu do jet pagai ka. Mane kom kam daga jao ko. Nolu akon dolu mana ko dé guys. Ngo apin donam kanggela. Ngo aku dolu ko apin donam video ko bedo. Tani dam kale dokan dam dai. Oke, akel dai bol sin kakan dam na. Ado pidak bona dé. Mane ngolu apin sin iyok dodak. Oke. Agiram sin jodi gerpanam domol bol kanam kanam pé gerra dak. Supak bila ger gerpanam kama bar hido. Aipé dopo dagai. Nolu sin kosu kokki dokal kalang gajin bonai gela. Aipé dopo dak. Sir first time. Aipé tasty dagai. Bye bye.